Mwadzuka bwanji amala anzanga kwina kulikonse kumene muli gift nyama ticheze pang'ono. Ya lero ndimafuna ndingokambirana kankhani akaka. Ife ku Malawi kuno tili ndi vuto lathu ife ku Malawi kunoko timapembeza kwambiri. Timapembeza anthu okuba, you see, timayiwala kuti amene wawa kuti tifike kuti tisiyagwadira chonchi chiyambi chake ndi chani, ani mphamvu zimenezi anazitenga kuti makamaka tifuna tizikuwuzani kuti anthu awa andale awa mphamvu timawapasa ndife. Tikawapasa ife mphamvu zichakangokhala m'mipando mujamu amafuna kuti ife tizirani kuti tizigwada. Amayesesa ndithu kuti ife tikhale anthu ofinyika au mphawi. Cholinga tiziyarani kuti tiziyagwadira. Ndiye iweyo ukangokhala ndi ka mentality kamene kachako kofuna kumagwadira kukagwadira munthu chifukwa chokuti ali ndi chuma, zako sizimayenda. Kuti alaba magayi kunena kuti dziko lino tilisinthe, choyambirira tiyeni ife tizikhala ndi choyitani kuti ndi chogwira. Chifukwa tikangokhala ndi chogwira ndipo vuta kunena kuti anthu awa tizitani kuti tiziyagwadira. Koma ife tikangoyamba kumakhala ka moyo komakhala nkhati kuti ife ndife ma badman, kuti tidye ndiyo kuti tipite tikampemphe wandalewe, kuti tipange chinthu tikampemphe kwa mndalewe, even ulatapanga zinthu zopepera zopusa sitingalankhule. Ine as a gift nyama ndimagwira maganyo maganyo tokuti ine ndijese banja langa. Ndiye even pano pa ulatakhala kuti wandale wapanga chifina chake chotani kuti chobowa, wandale ndi wa corruption, ndilankhula mopanda mantha. Apene loyo je Alexis Kamangira mukuona that ankakamba za Amares Hotel pale padusa. You see now anthu akulankhula chibwibwi. Ankakuwuzani za tikanekapo pano loya Kamangira nani nakuti za Frank Mbeta. Frank Mbeta ndi wa corruption. Frank Mbeta anakatenga chiletso ku khoti kunena kuti asafufuzidwe. Zinthu zimene zibasa anthu amango zitenga Kamangira ngopanga against anthu akana. Guys, dziko ili timapembeza kwambiri. Timapembeza kuleko tikamane nati ku judiciary kuchako akukalankhula loya Kamangira kuchako komo kwakhazikika chani kuti kwakhazikika Karangale. Zasatira zake kuti mufufuze mutha kuona kuti Karangale ku judiciary kubwera bwanji. Olemera amapita umene kuchako kumakatani kuti kumakazipherera milandu yawo. Olemera amapita umene kuchako kumakalangira ndani kuti kumakalangira anthu osauka. You see, mukumva nkhani cha yomwe yatulukayi. Of course si munthu andale. Koma zimene ziyazo ndi mbali imodzi yomwe mungathe kudziwa kunena kuti ku judiciary amaseva kwambiri anthu otani kuti olemera. Uzo mkazi ndani kuti nkhani ya mkazi mpinganjira ndithu mutha kuona kuti kakulu kamene kaja anthu amamupanikiza mnyamata uja cholinga choti kaumoyo kaja kumene kunena kuti kopembeza kuti tikangompanikiza ameneyi telefoni ya mpinganjira ali pasachani kuti ali pasa ndalama zambiri ndiponso anafika simanena kuti kumanena kuti federal ndakashi iwe kuti tithane nawe. You see, timanena zichi anthu andevu zawo kulephera kuti azipanga zinthu zawo zone kuti ziyapezese chani kuti ziyapezese ndalama. Kumalirira basi tindalama ta munthu wina wache kufuna kupanikiza munthu wina wache cholinga choti wina wache atani kuti amve bwino munene kuti khala ngati kuti wachuma uja akutetezeka. This is bullshit. Amene kuti munthu atakhala kuti atakhala kuti ndi wolemera koma nkhati ali chisiru ndi chisiru. Ndi chisiru basi zochitika zache ndi chisiru. Suri tikanganchekenere sonena kuti pano pa akakhale munthu oti ndi wolemera tikanena kuti munthu ayini nzeru. Chifukwa munthu wanzeru sangakhale pano basi makapereka ndalama kuti akampaniki kapolo wina wache munthu osauka apopo basi kuti chani kuti amafuna tapeze chani.
Mutha kuona kuti mutu mwa amayi amene ajawo atifune mpinga njira ndimosaganiza ena kungona tumanena aya chilificha chana inu I don't care ine sindimasamala chinthu china chilichonse ine ndimalankhula olo watakhala kuti khandi ndani ndilankhula chilungamo chisamakupweteke chifukwa choopa anthu ena ache chifukwa cheka nchitidwe kamene komwe tikumadzala mizu anthu opusa ngati aliwo kodi khala amenewo kumafuna kuti ziyatani kuti ziyagwadira kungoti basi ndi minister akupanga zinthu zopepera basi kufuna basi kumangwadira kumampanga protect pa zinthu zotani kuti zinthu zopusa zomwe tikuononga chani kuti tikuononga dziko lathu aleko tenti zikhala chani kuti tenti zikhala ni serious inu ndifero amene tingathe kusintha chani kuti tingathe kusintha zinthu sono ndikamanena kuti aya zimenezo zisiyeni inuyo mufa nazo inuyo zimenezo akupwetekani nazoni inuyo ndikuti simunganachoka tu m'manja mwa asamunda chifukwa anthu so akanakhala ndi maganizo ngati amene muli nawo inuyo sakanathamangisa asamunda aja bwenzi akupitirira kumazunzabe anthu ena akanakhala ndi maganizo ngati anuwo sibwenzi kapena ajeni matibale system ijayo iyeni ikanabwera ayi chifukwa bwenzi akungona kuti aya tikapanga izizi atirano alipa nawo tikamanena pano pa inyamata pakufunika revolution ndiyo kumana kuti ine yakupwetekani nazoni zimenezozo ndiye mufuna munuzo kuti anthu akanakhala kuti kaganizidweche kazikhala kamene koko atsamundo aja akanapita ndi nthawi yonena kuti tikamabwera pa social media panopa maonena kuti basi tikangofika panopa tizikangomvera nyimbo za anthu akunja basi kungofika pamene pa basi umati umangofuna malikes kumakambirana zinthu zopanda pake zinthu zoti sizikatithandize chikhalireni pali zisilu zina zake zi anthu amene timanena kuti zijene ndi anthu akuluakulu olemekezeka zili zisilu m'mitu mwawo zikutipondereza then tikumabweza kumazala umphawi pa ife cholinga chokuti ife tiziyatani kuti ziyagwadira tizikhala anthu osowa chani kuti osowa zochita azenaze kifinyama ndimaziwa kuti okay kuti ndipeze ndalama kuti ndije ndipanga bwanji ndithamange apo noti kukampembeza munthu wina wache basi ndikakhale basi chisilu china chake choti nzikachemera zinthu zopusa ndikuziwa kuti chinthu nacho nchopepera ndikuziwa kuti chiatone cheno chopepera ndikuziwa kuti chikhwaya chomwe ndikuona kuti mutu mwache ndimopepera ndeti zikabwera panopa nzikachiyamikira kuti ayi chimayenda chimathandiza anthu chimatati then chikumabwera panopa kumakamangisa anthu sootani kuti osauka basi ndiye ine nzikapembeza zimenezozo timazalamo ndifeyo chifukwa timakhala ngati kuwagwadira corruption yakhazikika ku judiciary kuchako akulanga amalawi akulangika kumene kuchako anthu osauka akulangika kumene kuchako wolemera akapita kumene chako ndekuti akamatha tujani malamulo a 48 hours achawo akungokhala kwa wolemera iwe bankhuku kuona akakumanga kumene kuchako ngati kuti 48 hours iwerengedwe kumene kuchako sangawerenge uli ndi yani ulibe kena kalikonse ndiye ife tifuna tichonse ka mentality kopusa ngati kamene koko twenty ndife amalawi nthaka yathu ndiitiyo kuti nthaka yathu ndinoyo ndi nthaka inoyo sikuliso kapena azipezeka sukuti winache ndiwopambana kuposa nzake tonse tinabadwa kumalawi ndifuna onena chani tenti kamapanga zinthu tizipanga ngati ifeyonso nzika za dziko lino ngati ifeyonso amene tina udindo ofuna kutani kuti ofuna kusintha zinthu mdziko muno tisamapembeze mafano tisamapembeza anthu onena kuti mphamvu zichazo timangowabwereka mwaona apapo kungofika 2028 mwaona zochitika zisinthika abweranso pano makutani nono makupusisani basi ife tikupanga kakireti ije ntchito zakuti iye tikulemba ntchito kumapanga zinthu apo ndi apo maoneka ngati kuti mukuyendera nawo limodzi osazona akukutcheraniso nikuti 2030 akutani kuti akupusiseni osamasekerera zinthu zopusa chifukwa ngati anthu ali othandiza akuyenera kuyamba panopa kumaona kuti mukuyenda nawo limodzi ndikuwuzani inu chikhulupiriro cha Malawi ichi Profesa Arthur Peter Mutharika 2030 sakuyimaso osasamala tisankha zimbalangondoso mawangawo ndi amene mukuwaona kale apapawo mafuna kuchenjera kwambiri kuyang'ana patali osamangowimbira m'manja zinthu zina zilizonse kuti Frank Mbeta jayo olatakhala kuti ndiye ndi atone jeno ni munthu woyipa ndithu ndi munthu wa corruption ndithu ndi munthu amene amasolola misonkho yandani kuti ya Malawi sizingasintha ifo yonoti ndi atone jeno ayi okuba ndi okuba